โหลดเทสโอเคไม่ออกแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวผมดูเสียงประโยชน์โอเคเสียงรวมเอาละ4 เดือนผ่านไปไวมากหลังจากลีกที่แล้วยังไม่จบลีก3.23กำลังจะเริ่มลีกใหม่ในโคโปลิสตื่นเต้นทุกรอบเลยว่าแต่ทำไมต้องมาสตรีมตี 3ง่วงเออเห็นแบบเห็นว่าลีกนี้นะปรับคุณภาพเขาเรียกว่าอะไรนะคุณภาพชีวิตดีขึ้นอำนวยความสะดวกดีขึ้นเยอะเลยงั้นก่อนเดี๋ยวผมสักครู่นะเดี๋ยวผมคุยเรื่องอ่าที่เขาประกาศมาก่อนว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นมีอะไรบ้างนะครับก่อนจะไลฟ์อีก12 นาทีเผื่อคนที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังด้วยจะได้บอกไปก่อนโอเคอ่าโอเคครับหน้าเว็บเลยรู้สึกว่าวันนี้จะมีอัปเดต2 อันมาเพิ่มอันแรกโอเคอ่าสตองบ็อกในแพทในโคโปลิสนะครับจะโชว์ในมินิแมปแล้วเราจะเห็นไอคอนที่เป็นรูปสตองบ็อกเผื่อกันคนพลาดต่อมาจะปรับเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ในการโชว์ว่าไอการระเบิดศพเนี่ยจะทำให้เห็นชัดขึ้นแล้วก็เราสามารถทำให้เราหลบการระเบิดศพของมอนสเตอร์เห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็หลบดีขึ้นแล้วก็ชิ้นส่วนของ Uber Elder นะครับแฟกเมนต์สามารถใช้ต้นไม้อ่า ฮาเวดครับในการเปลี่ยนชิ้นส่วนได้แล้ว แล้วก็คำเชิญของเมลเว่นนะครับ จะไม่จับอีกต่อไปนะครับผมพอเราสมมุติว่าเราลงพวกเขาเรียกลูกน้องเอลเดอร์เชเปอร์เช่นมิโนทอร์ไฮด้าฟินิกอีกอันหนึงเลยนะอีกตัวไฮด้าฟินิกผมลืมว่ะไอชิ้นเนี่ยพอครบลงครบแบบว่าหรือว่าตัวอื่นเนี่ยลูกน้องไซรัสเนี่ยครับลงลงลูกน้องครบ4 ตัว4 แฟกเมนต์อะไรเงี้ยที่เราไปดรอปมาพอลงครบปั๊บคีย์หลักจะเป็นคนเปิดเขาเรียกอะไรความทรงจำของเมเว่นให้เราแทนที่จะดรอปแล้วตอนนี้จะเป็นการแบบว่ารวมบอสจะเขาเรียกว่าคีย์หลักจะเป็นคนเปิดรวมบอสให้เราโอเคต่อมาก็เพิ่ม2 สกิลนะครับสกิลเจมที่ชื่อว่า Automation กับ Call to Arm ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับว่าไอ้2 สกิลเจมเนี่ยมันจะมีไม่แน่ใจว่าจะมีอันนึงเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดคลิปดูนะดูว่าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะCall to Arm จะไม่สามารถลิงก์อย่างกับเขาเรียกว่าอะไรมินเนี่ยนได้เลยจะเป็นออโต้สกิลเขาเรียกว่าอะไรคือเหมือนกับว่าคูลดาวน์พอสกิลแบบไม่ต้องกดใช้ครับมันจะกดใช้ของมันเองก็ต่อเมื่อคูลดาวน์ลดลงครบเวลากำหนดสมมติ3 วิปุ๊บกดมันก็จะกดแบบออโต้ให้มันเองแต่จะ
เพิ่มเวลาคูลดาวน์เข้าไปกับอีกอันนึงใช้ร่วมใช้เหมือนกันใช้น่าจะใช้ต่างกันแต่ว่าใช้กับว่าไอ้นี่อย่างเช่นสติลสกินหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะเป็นการบัฟตลอดจะกลายเป็นอย่างที่ภาพเห็นนะครับอาจจะอธิบายงงๆหน่อยคือเราแบบว่าไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะเวทเคนดาเมจแล้วแบบเข้าดาเมจปั๊บแล้วค่อยไล่สกิลเนี้ยจะกลายว่ามันจะไล่ออโต้แทนเนี้ยก็แล้วแต่ว่าคนจะไปคิดบิวอะไรนะครับอาจจะแบบบิวอึดก็ได้เงี้ยแบบ2 วิเปลี่ยนเป็นสติลสกินอีก5 วิสกิลอิมมอร์ทัลคูลดาวน์เสร็จก็จะทำงานแทนอะไรเงี้ยจะวนสกิลไปเรื่องต่อมานะครับก็จะเป็น Stack Deck และ Diviner Strong Box ก็คือ Strong ก็คือกล่อง Strong Box กับ Stack Deck นะครับผมจะไม่จะไม่ดรอปการ์ดที่เป็นการ์ด Division ของการ์ดที่เป็นแบบว่าไอเทมบอสยูนิคก็คือจะไม่คือเรากด Stack Deck เนี่ยเราจะไม่มีโอกาสเจอพวกของที่แบบว่าเป็นกระจกของอาร์เซรีเนี่ยจะไม่เจอแล้วเป็นของพวกไอเทมยูนิคหรือดาบ Void Fog นะครับจะไม่เจอแล้วในStack Deck แล้วก็ Divine Strong Box ต่อมาครับผมก็จะเป็นการใช้วาล์วบนแมปตอนเนี้ยการใช้วาล์วบนแมปนะครับจะไม่เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ปิดออฟปิดมอดแมปปกติมันจะมีโอกาสปิดมอดแมปไม่ให้เรารู้ว่าโดนมอดแมปอะไรไปบ้างประมาณว่าสะท้อนอะไรบ้างเนี้ยครับที่แบบว่าสะท้อนกายภาพสะท้อนเวทใส่ตัวเนี้ยจะมีโอกาสปิดแล้วก็จะเพิ่มบรรทัดใหม่เขาเรียกว่าอะไรบรรทัดที่แบบว่าบวกสมมุตินะครับถ้าจำไม่ผิดก็จะมีประมาณว่าที่เขาโชว์ก็คือเพิ่มกองมอนเตอร์อะไรพวกเนี้ยหรือว่ากดหมอดคราฟในโต๊ะคราฟก่อนลงแบบฟรีไปเลยอะไรเงี้ยฮะต่อมาก็เป็นเรื่องอันนี้แหละการคราฟฮาร์เวสนะครับการกดคราฟฮาร์เวสสมมติเราต้องเหมือนกับว่าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ไอเทมเนี่ยถึงจะรู้ว่ามีออฟเลยใช่ป่ะแล้วพอกดคราฟปั๊บแต่เราก็ยังไม่รู้ก็ต้องเอาเมาส์ไปชี้ใหม่แต่เขาเนี่ยเราจะเป็นการโชว์ไปเลยว่าเราว่าในช่องคราฟของฮาร์เวสเนี่ยเรามีมอดอะไรอยู่แล้วพอกดคราฟปั๊บมันก็จะเปลี่ยนให้เลยเราก็จะเห็นณตรงนั้นเลยไม่ต้องเอาเมาส์ไปชี้แล้วต่อมานะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอะไรนะเวลออฟที่เรากดใส่พวกเวลออฟนะครับไอที่เรากดใส่พวกบรรทัดของจุนไอใช่ครับของจุนแล้วจะทำให้เราต้องไปส่องเปิดอาจจะมีแบบอักขระอยู่บรรทัดหนึ่งครับของแต่ละไอเทมพอเรากดไปส่องปั๊บเราจะได้บรรทัดของแบบคราฟจุนขึ้นมาเงี้ยไอไอเคอร์เรนซีที่เรียกว่าเวลออฟนะครับผมจะไม่สามารถดรอปเกินการแล้วแบบอยู่ดีดรอปเหมือนเคออสเนี่ยเขาจะเอาออกไปแต่กลายว่าไปดรอปกับบอสแทนบอสจุนแทนแล้วก็พวกคุณภาพต่างๆคุณภาพขวดเนี่ยครับโต๊ะคราฟจุนที่บวกคุณภาพขวดที่แบบว่าเอาขวดมาคราฟที่ได้คุณภาพ26เนี่ยถ้าเราเรียกว่าอะไรเราไปกดเองเราได้แค่20ใช่ไหมครับถือว่าเราเอาไปใส่โต๊ะจุนเนี่ยเราทำเล่นลีกจุนแล้วเอาไปใส่โต๊ะจุนเนี่ยเราจะได้คุณภาพได้สูงสุด28แต่เขาเนี่ยมันเอาโต๊ะคราฟนี้ออกไปแล้ววิธีการเพิ่มคุณภาพของอันใหม่ของแพทนี้ครับผมก็คือกดวาล์วใส่ขวดจะมีโอกาสลบคุณภาพ10แล้วก็บวกอีก10จะเป็นเวทประมาณนี้ครับสมมติว่าเรามี20เนี่ยเรากดไปปั๊บลบ10ถ้าใครคุณภาพขวดนั้นก็เหลือ10แล้วหมดอะไรก็จะติดขวดขวดยานั้นจะติดคอรับบัตเขาเรียกอะไรคอรับเต็ดขอโทษคอรับเต็ดแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขหมดอะไรได้เลย ก็ชิบหายไป อีกอันนึงอะไรนะเรื่องถ้าจำไม่ผิดเรื่องสัตว์แดงจะเห็นอัปเกรดสัตว์แดงด้วยใช่ไหมครับใช่การเก็บสัตว์แดงโอเคอันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่เล่นสัตว์แดงเท่าไหร่ผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำต่อมาการเปิดมือในบีดนะครับ
มือบีดที่สมมติว่าบีดเราเข้าไปเจอปั๊บเราเจอมือบีดที่เล็กๆเราต้องวิ่งเข้าไปกดเพื่อจะเอาชิ้นส่วนบีดนะครับเราตอนนี้ปรับใหม่ครับเราแค่เดินเข้าไปใกล้ๆมันนะครับแล้วมันก็จะเปิดมือเองได้เลยสะดวกสบายยิ่งขึ้นจะไม่ฟาร์มบีดไวขึ้นบีดแล้วก็ต่อมาการคลิกการเทรดเคอร์เรนซีที่เขาเรียกอะไรในตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยว4 ดีโอเคการเทรดเคอร์เรนซีในเหมือนกันจะทำการกดเขาเรียกอะไรแบบว่าเราเทรดเคออส10กองเนี่ยครับผมเราไม่ต้องกดทีละกองแล้วเรากดคอนโทรลค้างแล้วคลิกซ้าย10 กองในตัวเราจะไปหมดเลยสะดวกสบายกดทีเดียวปั๊บไปทั้งไอ้นี่แหละของที่เหมือนกันที่เป็นเคอร์เรนซีจะไปแลกหน้าต่างและเปลี่ยนทีเดียวแล้วก็กดชิปคลิกซ้ายจะเป็นการถ้าผมจำไม่ผิดกดชิปคลิกซ้ายค้างจะทำการแบบว่าสุ่มเขาเรียกมันจะใช้พวกเคอร์เรนซีแบบว่าออโต้ใช่แบบว่าสมมตินะครับก็คือเรากดเชื่อมเนี่ยเราไม่ต้องกดทีละกดคลิกรัวๆแล้วเรากดใช้เชื่อมใช่ไหมครับเรากดค้างได้เลยใช่กดคอนโทรลแล้วมีคลิกค้างได้เลยแล้วมันก็จะแบบว่ามันจะใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะกดไม่ได้อย่างนี้ด้วย2 อันนี้ครับอันนี้ใช่อันนี้เทรดอันนี้นี่ครับจะเป็นการกดรัวๆเลยครับก็คือทำให้เราเชื่อมมีเท่าไหร่หมดแล้วก็จะหยุดแล้วก็พาร์ติออนที่เราเก็บที่บวกพาร์ติออนก็คือวิญญาณที่เราต้องเก็บตามแบบครับอย่างเงี้ยเป็นตารางพาร์ติออนสมมุติว่าเราเล่นตัวละครใหม่ตอรีนะครับเราก็ต้องเก็บใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วถ้าสมมติว่าเนี่ยจะเป็นบรรทัดประมาณนี้ครับให้ไปเก็บวิญญาณตัวไหนครับจะใช้ Divide Puzzle ในการไปเก็บซึ่งพอเก็บแล้วสมมุติว่าเราเปิดบรรทัดนี้แล้วเราไปเล่นตัวใหม่ครับปกตินะครับเราก็ต้องไปเก็บใหม่แต่เขาปรับใหม่ครับ1 ลีกต่อ 1 ครั้งก็คือเราเก็บตัวนี้ไปแล้วเราไม่ต้องเก็บอีกแล้วก็คือใช้ร่วมกันทั้งลีกเลยตัวหนึ่งก็คือเราสร้างตัวไหนปั๊บเราก็จะมีพาร์ติออนตัวนี้เรียบร้อยบรรทัดเนี่ยบรรทัดข้างล่างครับบรรทัดข้างบนอันนั้นต้องวิ่งแมปอยู่แล้วไอ้บรรทัดข้างล่างครับแบบว่ากันแข็งอะไรประมาณนี้เราเก็บพาร์ติออนแค่รอบเดียวโอเคถึงเวลาแล้วเดี๋ยวสักครู่นะฮะสวิตช์จอกันโอเคอย่าลืมนะครับผมมีทวิตตอบครับ น่าจะถ้าตื่นเช้านะครับผมก็น่าจะถึงวันนี้ตอนเที่ยงก็คือวันที่22 เดือน 3 2567นะครับมีเวลาให้ถึงเที่ยงนะครับในการออนไลน์ดูสตรีมในหมวด Path of Exile คนไหนก็ได้นะครับที่เขาเปิดดรอปของดู45 นาทีนะครับผมก็จะได้ที่ติดหลังที่เป็นโลกสุขไปเอาละได้เวลา Hi, I'm Chris Wilson from Grinding Gear Games. Welcome to our live stream. We have a ตื่ busy นเต้น lineup ตลอด today เลย with อะ announcements for Path of Exile 2, as well as the exclusive reveal of Path of Exile Necropolis, which ตื่น launches เต้น on ตลอด March เลย 29th. For the first time ever, we'll be คือผม releasing ก็ this มโน exclusive นะมโนทุกลีกเลยประมาณว่า platforms, PC, Mac, and console. เออ Twitch drops are enabled โอเค on ทวิต today's ดรอป live stream. คือผมตื่นเต้นที่ว่าพวกมโนแล้วมันจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ประมาณว่าBack attachment. เขาเรียกว่าอะไรนะจะมีดรอป Today's stream will start with Path of Exile รอบนี้เห็น 2, ตี which บอส I'll อะไร show เงี้ย you our latest โช announcements. ว์ผ่านเว็บไซต์ 2 ก่อน ผ่านเว็บไซต์ 2 ที่วันนี้จะโชว์ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็นธนู
He'll cover the league mechanics, ใช่ครับ its deep crafting system, ตอน large endgame หน้า enemies, ธนูมาที่หลัง and สุด improvements to the แล้ว core ก็ Path of Exile ตอนนี้ campaign, คือมีหน้าไม้ and แล้ว finally some quality of life Quality of features. Life แล้ว We're ก็ going to show you our new New support Support Pack packs, and we'll head เดี๋ยว into ผ a ม live จะไป Q&A ก่อนนะครับว่า session where ตอน CDs Q&A will ปั๊บ ask ผม us จะ some ปิดสตรีม questions แล้ว from Twitch chat. After the live ง่วง stream, we'll drop the full patch notes. Hey guys, it's time to chat about PoE 2 again. โอเค It's only been ขอ a เว็บ few ไซต์ 2 months นะ since ครับ we talked about the mercenary, and yet even since Director then a huge amount has changed. When we announced the mercenary, we อ่า also showed off a หน้า lot of ไม้ new นะผม capabilities เล็ง to ไว้ our อยู่ว่าผมอยาก engine, เล่น animation and character control. Moving ถอยหลัง was ยิง one อย่าง way to เท่ control that class, but there were a lot of other more subtle things going on to make it feel good too. Well, in recent times we've only been showing off new character classes, but one thing I've been really excited about is to go back and apply all the new ideas and capabilities that we have to our old classes too. Today I'd like to show off the Ranger, and I hope you Ranger guys like what you see. โอเค เรนเจอร์ครับ หน้าธนูเลยอันนี้ขอเว็บไซต์ 2 ธนูฮะ นี่เขายังไม่ได้โชว์เนโครแมนเซอร์ให้เราดูเลยฮะ ลูกหลัก I've lived in this forest all my life. เยโด And if there's one thing I've learned, it's that a เดี๋ยว ranger ผมดูความชัดแบบ never ชัดหรือเปล่า โอเค อัตโนมัติไว้ A beast will hunt you. But อื it is ม the cruelty of man I fear. โอ้ There เจ็บ is นั่น no น่ะ truly escaping the Count's justice. Your sentence is to be hanged from มี the ความ dead เหตุ till dead. Let your souls feed the first ones, and your bodies feed the land. ฉากเปิด สรุปจะใช้แบบนี้ใช่ไหม เฮ้ย มีกระโดดยิงด้วยอ่าฮะ ก็ มีเรื่องการชาร์จเข้ามา กระโดดยิง This exile has changed me. No more running. No more fear. ไม่มีความป่วยต่อไป กระโดดยิง โอ้ I มี will สตันด้วยเหรอ end to this madness. เกมมีสตันด้วยเหรอ ยิงแบบยิงแรงเกินสตัน เดี๋ยวมีขี่นกยิง เฮ้ยเริ่มเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ อยากขี่นกอ่ะ เฮ้ยขี่ไปโกะ Be a warning. แลกปะเนี่ย I'm coming for you next. โอ้ยหล่อเท่ โอ้ โอเค Let the hunt begin. เอาละเขาจะอธิบายแล้วครับ ภาพไม่ชัดเลย ผมลองปรับคุณ When ภาพ we เพิ่มแล้วนะ started to work on the Ranger, we knew we had to make a class with high agility. Dream of fast bow gameplay is Legolas, so that's okay, what we come wanted on to deliver. The starting point is moving while shooting a bow. Mhm. Any kind of basic arrow skill can be fired while moving, with a movement penalty. การมูฟยิง This immediately gives you a lot อ๋อ more freedom in the battlefield. ดีนะครับ Here, ขาไม่ we แข็ง start แล้ว each battle with a poison burst arrow to poison groups of enemies. ขาไม่แข็งแล้ว Then using a lightning arrow to arc lightning around larger packs. For even more mobility, we also have a อ๋อ ผม variety เพิ่ง of เห็น skills เมื่อกี้ ตอน involving ติด vaulting คิดอะ around the แล้ว battlefield. เลือดเราเป็นสีเขียวอะ This is Frost Escape. อ๋อ มีเอฟเฟกต์เลือดใหม่ด้วย Jumps backwards and shoots a freezing arrow at the ground. Really useful if monsters close on you and you need to get away. กระโดดยิง Once you've landed, if monsters were frozen, it'd be nice to have some way to take advantage of that extra time. ยิงแล้วก็มีบอกเฮด Snipe ช็อต comes in. Snipe is a skill shot that you need to charge up and release at exactly Uh-huh. the right time. If you land the right timing, Snipe is guaranteed to produce a critical strike and does a small AoE Critical as well, strike. so it's a great finisher. ไรนิ่ง เลนไรนิ่ง ใช่ไหม You can ชื่อ also สกิล move นี้ while ปะ shooting arrow rain skills too. Uh. This skill is Lightning Rod. It shoots an arrow into the air that sticks into the ground and does a small AoE. Once the rods เป็น are in the AoE ground, though, the สุดยอด enemy ปักไว้บน outside พื้น that are nearby, causing them to explode again. This means you can stack up a bunch สุ of ดยอด lightning rods on the ground and bounce lightning between them. พอเสียอย่างเดียวคือน่าจะเลือดน้อย แต่เรื่องมูฟเมนต์ความไวนี่เดินไว This takes care of packs ไว pretty ปะ well, but for big ไวแหละ enemies, I'd like เป็น to เล have นเจอร์ something ดี to เนาะ enhance my damage output too. This skill is Stormcaller Arrow. Using it sticks an arrow into the Stormcaller enemy. After a short period of time, a สตอม lightning ค bolt อ goes ก็ from คือ the ปัก sky ไว้ and แล้ว strikes ฟ้า them. ผ่า This has a high chance to shock them,
and Eye shock shot. enemies take 30% more damage from all sources. Eye If something big shot walks along, it's a good idea to throw one of these at them first to enhance your damage before following up with the other combo. การ Now, if I Physical really want Lining to enhance this combo, there are a couple of things I ครับ could do using our support gem system. Skills in Support Path of Exile gem are granted by items called skill gems. Each skill gem has colored sockets in it. projectile These sockets are ล for ดลง common items จะ called เพิ่ม support projectile gems. Support gems modify your skills, and it's where a huge Shadow amount of the customization of your character comes from. เพิ่ม First, 2 ด I อก would take this multiple projectile support gem. อืม I could add ครั it บ to my lightning arrow, and it would fire multiple arrows. วาง This would increase the number of targets I can hit, but that isn't the effect that I'm อื after. มเอฟเฟกต์ใช้ If ได้ I เลย add นะ it to my lightning rod skill instead, then when I fire it, I get a nice group of rods. This means that I don't have to เยี่ยม spend as much time setting up before I can use it with my lightning arrow combo. พี่ใส่อะไรผมมองไม่ทัน I might also add faster projectiles to make the lightning rods land faster ใช้ too. เด็ก30 Now next up I'm going to grab this chain support gem. Chaining causes many effects to repeat on new targets when you hit them. อ๋อผมเพิ่ง When I เห็ add น it to มี my หลอดส lightning ตัน arrow, ด้วย it ตรง will cause the ข้าง arcs ล่าง that เลื come อด out of lightning arrow to strike even more targets, เห็นปะเล็กๆ ripping อ่ะ along my line of lightning rods for huge amounts of damage. มีสตันเพิ่มสตันขึ้นมาเหรอ น่าสนใจ Now I think we can use Yes. support gems to improve Stormcaller arrow as well. เพิ่ม Let's start simple. I'm going to chuck less duration on here. ก่อน This will cause the lightning from กา the ร sky ขึ้นเหร to อ strike a bit faster. duration Next up, we have a support called Shock Proliferation. This support makes it so that โอ้ย any โอ้ย enemy's โอ้ย shock จะตาย damage จะ skill ตาย will also have the shock jump to nearby enemies, meaning they'll take the extra damage as well. ติดพิษนะครับเห็นไหมเอฟเฟกต์สีเขียว It's just a chance to proc, so it's not going to proc on every single pack, but when it does, a pack will go down ultra quick. ยอด หล่อเท่ Another เกิน useful empowering skill is Barrage. Barrage is one of the rare cooldown skills in PoE 2. It enhances whatever your next attack is to fire 3 times. With what we have ระ here, เบิด I พื้ think น it might be อ๋อ a good มัน idea จะ to เช use น it ไหม with lightning arrow. เชน It หรือ will เปล่า generate 3 times as many lightning explosions. You could also use it at just the right moment with Snipe, or any number of เป็น other การ skills มูฟเมน depending ต์ on what ในการกระโดดไปข้างหลัง effect นะ right now. อ๋อ อย่าตาย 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 And can be โอ้ used in a range of situations. กดยาแทบไม่ทัน Now, even as mobile as the Ranger is, it's still very useful to slow monsters down, and a Ranger certainly has Slow quite a mob. few tools to do this. If you're prepared to get up close and personal, we have a skill called Electrocuting Rod. First, jump over the enemy and shoot it into them. Once the rod's in place, any lightning damage they take will build up จับ a ขา small เลยเหรอ electrocute gauge. Once the gauge is เดินไม่ full, ออก the เลย monster เมื่อกี้ is แบบ totally ติดไฟ suppressed, ฟ้า allowing ติด you to kill them 100% easily. ติดช็อตแต่เปอร์เซ็นต์เหรอ Now, sometimes when you use Electrocuting Rod, the enemy dies before you get a chance to electrocute them. I think there's another support gem I could add to my lightning arrow to fix this problem. Neural Overload will make it easier to electrocute Overload enemies. If the skill it's attached to puts them over 50% กระโดด of their ยิง electrocute bar, it will trigger instantly. กระโดดยิงกลางมูฟเมนต์ มูฟเมนต์อะไร สกอร์วิดดอมดอก โอ Now, เค this ติด skill พิษ works really well for suppressing a single large enemy, but I'd like to improve my crowd control ability for groups as เพิ่ well. มน้ำแข็ง I'm going to add a support gem called Frozen Nexus to my Frost Escape. ฟอส This กิล makes an area of ธนู chilled น้ำแข็ง ground around frozen เพิ่ม enemies. area I'll also add Deep Freeze to it as well, which will make the freezes last a bit longer. คือเขาพยายามแบบว่า Now ให้ when I เล่น use คอ my มโบ Frost Escape on กับ that front หลาย enemy, ๆ สกิลอะไร others nearby are slowed down. It would also be good if I had a way to slow enemies down when they're farther away from me as well. So this would be a great time to start getting into the Ranger's poison and plant-based skill set. To start with, let's have a look at Vine Arrow. This skill fires an arrow into the air that creates a small plant where it lands. The plant sends out tendrils to nearby enemies, slowing them down and poisoning them. สโล But it does have another function too. เดินช้าลง If the plant gets further poison, it transfers that poison to the monsters it's attached to. Normally you would only โอ้ย be ดา able เม to จ get one stack of poison on ดาเมจ each จอยังเหมือนเดิมเลย but you can put as much poison as you want on this plant. You could อยาก just แนะ use the นำจัง plant to slow monsters down and not worry about the poison part. But if you want to go all in on poison, this is the way to do it. Now, if you do want to focus on poisons more, another useful skill is Poison Bloom Arrow. This skill creates these plant วาง pustules วาง If you wait a little bit, it will เชื้อรา explode. โอ้
อ้จะตายจะตาย Like any other plant skill, these plants respond well to poison. Shoot the poison burst arrow Spore. at enemies nearby ใช่ and ใช่ใช่ watch your ต้องเรียกว่า plants grow spore more and more powerful. Poisoning the pustules causes them to do much more damage and makes them explode much faster as well. I can also add the pierce support to poison burst arrow. Doing this will mean I get multiple poison bursts as it goes through each monster. เพิ่มเข้าไปมีพิษเต็มแมปเลยอะสกิลโชว์เยอะมากเลยแก๊ส We also have another skill to make a nice environment for your plants to ติด grow. มาเป็น Gas cloud ติด arrow. กันเลยอะ This skill shoots the ground and เวลา creates ดึง a เห็นส cloud กิล of เจมส์ครับ gas that พอดึงออกมาปั๊บ continuously ติดมาเป็นพ releases วงเลย gas inside it. Throw your plants down, then put a gas cloud on top. The constant poisoning will make them grow. แก๊สมาครับเนี่ยดึงออกมาเป็นพวงนะ Another poison-related skill we have on the ranger is called plague. นั่นคืออะไรอ่ะคือแบบว่าเรา This is a reservation skill, meaning it พูดได้ปะ uses spirit. รอบตัว When I enable it, คิด I รอบ get ตัว this counter that counts up whenever I apply poison to a monster. You can see the 9% counter on แล้ว the skill มอง increasing ส as กิล each new ด้าน monster ขวา is poisoned. เอา 13% Now I'm 24% gonna fight ยิ่ง these พิษ monsters and make sure to poison them as much as I can to build up the counter. เอ46%แล้วคือกดใช้ได้เลยใช่ไหมความกว้างจะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะหรือความแรง It ก็ does คงจะ take quite เป็น a อย่างนั้น while to get the counter up to 100%, but it's worth it. Whenever I choose, I can unleash ระเบิด the พิษรอบ poison ตัว and create an explosion around my character, dealing a large amount of damage. Rain Arrow ก็สกิลเยอะมากเลย Now เฮ้ย next up we เดี๋ยว have ก่อน a นะ classic. เห็นปะเขามีตัวเลข Rain of DPS arrows. ตรงสกิลด้วยผม It's เพิ่งเห็น simple. Shoot a bunch of arrows in the sky, and they rain down for a short time. It's decent AoE and damage at long range. เดี๋ยวนี้บอก DPS ที่สกิลแล้วอ่ะสกิลเจม Now this skill doesn't last too ที่แบบ long, ว่าใส่ไป but ปั๊บ we can change that. DPS เท่าไหร่ It's อะไร time เงี้ย to introduce นี่ frenzy ครับเห็นปะ charges. ตรงสกิลเจม Frenzy charges are used for a variety of skills on the ranger, but with rain of arrows they can be used to extend the duration. How do we get some though? คือความแรงก็ใช่แต่ Here we เรื่อง have a อ๋อ skill called Sniper's Mark. มีสไนเปอ Put ร์ it มา on ร์ an ค enemy and it will grant you a frenzy charge when you crit them. เอฟเฟนซี่ชาร์จ Remember that snipe skill from earlier? That skill guarantees a critical hit. So first we การันตี Sniper's Mark critical the hit enemy, then we sniped them. And after that, the next rain of arrows will last a really, really long time. นานขึ้น We still have some weaknesses though. While rain of arrows hits enemies with a ton of arrows, each one doesn't do much damage individually. It would be nice if we had a way to break the armor on enemies so that rain of arrows dealt more damage. Thankfully, we have this corrode armor เลน support, แอโร่ and we ก็ can ค่อย put ล it ง in our gas cloud arrow. Corrode armor causes poison to erode the armor on targets until it's all gone. This will significantly increase the damage that rain of arrows does. against increase armored damage targets. ไฟเข้าไป Oh yeah, สกิล one more เล่น thing เยอะ about มากเลย gas ฮะดู clouds. They can be detonated with explosions. อ๋อ An explosive ยิง arrow เป็น hits แก๊ส and เข้าไป takes แล้ว damage. ก็ยิงไฟปุ๊บ คอมโบไฟ เจ๋ง Now, because monsters and gas clouds are likely to have their armor broken, I think there's another useful combo we can do. คอมโบ This is an เสร็จแล้ว exploit weakness support. This support provides extra bonus Oh, damage to targets that yep. have their armor broken. armor Perfect broken for what we have going on here. มี armor broken ด้วยเหรอยิงพี่ลงพื้น นี่เขาได้คอมโบพื้น So, those are just some of the skills we have on the Ranger class in Path of Exile 2. Now that we've seen all these skills, let's see how well they do against a much Sniper mark. tougher enemy. It's time to fight the boss of the temples, Thanos. บอส โอ้แล้วก็ตัวอะไรว่างอันนะไม่เป็นไรพานอสลาสคนสุดท้ายด้วยนะ ตัวสุดท้าย นี่แน่ ติดสตัน เหมือนพอติดสตันไปแล้วก็จะติดคูลดาวน์สแต็กสตันอีก ก่อนจะเริ่มเขาเรียกอะไรก่อนจะเริ่มติดสตันใหม่อีกรอบหนึ่งจะติดคูลดาวน์อยู่ เนี่ยหายปั๊บ อ๋อ ก็คือต่อเลย โอเคพวกคูลดาวน์แบบว่ารอ3 วิเงี้ยสแต็กก็จะเริ่มนับ
อันนี้พอหมดสตันพอฟื้นปั๊บสตันได้เลยนี่ไม่ได้บิวสตันรัวๆแล้วหรือว่าเกมมันก็ไม่อยากให้ทำแบบนั้นก็เลยไม่มีแบบนั้นให้ทำแต่ทำก็ทำยากหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวฟอนอลมันเอาหัวเคออสวิ่งมาคุณเห็นป่ะหัวเคออสวิ่งเผาพื้นแล้วฟอนอสอะไรแมคานิกบอสเฮดช็อตพอยิงโดนบอกเฮดช็อตแตกไม่โดนตะโกนแตกเดอะติดที่ตายเรียบร้อยสวยดับของไงลีลาสุดๆไปเลย ไหนอะเคออส That's the ranger. But oh yeah, there was one more thing. โอเคนะ Out. แบบ Check this out. คือมันก็มี Yes, you can ride a rower. While riding the rower, ใช่เนี่ยแหละ no movement penalty. It's pretty ขี่นก You can also use your vaulting skills ก็คือไปซัมมอนนี่ไง back. อ๋ออยู่นี่มีที่ซัมมอนนกด้วย So he's nice to have around, even if you're not riding him. มีเลือดด้วยครับซ้ายบน If you are riding, don't get เป็น hit. เลือดนก Take a heavy stun while on a rower, you'll fall off, and it takes a while to get up. So be careful. เท่อะชอบอะขี่นกยิง Wanted to show you today. Now there is just one more rather เอาเรื่อง unfortunate เว้ย news. Path of Exile 2's beta is going to be delayed. We previously said that we would get the beta out on June 7th. ผมว่า We would be able to get the game's content เขาเรียกอะไรนะ We แพทหน้า น่าจะ underestimated เรื่องบอกเรื่องในโคแมนเซอร์ได้แล้วนะ we're happy with. We're still going to be doing alpha testing in June, but we're ว่า going to be เป็นอา delaying ชีพ the ลูก beta รัก until later in the year. I don't have an exact date for you today, but it should be towards the end of the year. In the meantime, you can still play Path of Exile 1, of course. ครับ Now, speaking of PoE 1, we also have the 324 expansion to announce. I'm going to hand over to Mark, the game director on PoE 1, to show us what's in store. We had a lot of fun making this one, so let's just get straight into it คุณ with the มาร์ค trailer for Path of อ๋อ Exile. เนี่ยคุณมาร์คโรเบิร์ตครับที่เขาบอกว่า Quality of Life มีอะไรมั่งแล้วกลับมาที่ภาคแรกกัน Flesh, dirt, maggots, and ghosts. ผมคิดอยู่ว่าเขาแบบขุดบอสไม่ให้เราตีอะไรเงี้ย Them where they belong. นั่นแหละที่ผมมโน เฮ้ย It's your Ah. first night, so you'll need this. A ghostly lantern for Lantern. ghastly tinkering. นั่นไง เลือกบอสที่จะสู้ ในแมปแคบ You'll learn to ใช่ไหม peer into the soul ๆ increase แบบ dead. เรื่องผมมองไม่ทันว่ะ Learn how to twist them. ใส่ยาเข้าไปหรอก Meet me. ผมมองไม่ทันว่ะขอโทษ Acropolis. You can pilfer shiny things from a corpse, เป็นบัฟเหรอ but you can pilfer glorious things from a soul. คราฟของเหรอ I need a grave digger. ไปแบบเราไปเอาไปฆ่าบอสเพื่อที่จะเอาบัฟแล้วบัฟมารวมเป็นของ เหมือนเปลี่ยนหน้าของไอ้นี่ได้แล้วอ๋อบอสใหม่คอยตีกับเลยโอเคระเบิดเมื่อกี้บอสดุขึ้น The Thank you, bud. job's hard, but the pay's ใช่ปะ good. ผม
ไปดูอีกทีแล้วกัน What do you say? ชี้อ่ะ In the Necropolis League, you will encounter Undertaker โอเคเราดูรายละเอียดดีก Aramor, ว่า a man collecting the scattered spirits of the Eternal Empire for a mysterious purpose. These spirits have begun to haunt จะ the มี monsters วิญญาณ of เป็น their ออ world, ร่าอยู่ unleashing their ancient fury and sorrow onto the world. ครับ The Undertaker will provide you with Undertaker the Land of Aramor, a powerful family Emperor heirloom which can illuminate the wrathful spirits haunting monsters throughout Rayclast. With it, the Undertaker hopes to implore you to rid Rayclast of this menace and further his cryptic cause. The lantern can be used when entering any new area. When peering through it, you can examine the spirits haunting that area. The lantern also allows you to manipulate them, letting you confirm ให้ which มอนเตอร์ monsters are แบบ affected ว่า by which mobs. ได้บัฟอันนั้นอัน It นี้ would อะ be หรอก wise to take your time with your แล้ว decisions ก็เลือก here, ได้ as spirits are not forgiving. When peering through the lantern, you ก็ can คือ also see เรา extra โดนบัฟ detail เนี่ยเราจะโยนให้ไอ้บัฟตัวเนี้ยให้ใคร Rowers here ให้ are ไอ้มอนเตอร์ considered ม็อบ common, ตัวไหน whereas the water elementals are more scarce. If you want things to be easier, Pack you can put the more difficult density spirits on the elementals, which you'll encounter less often. We've tried to make sure that by engaging with the lantern, you are able to intelligently พอมอนตัวไหนจะมีบัฟ มันจะเป็นออร่าสีเทาๆหรือเปล่า Spirits come in a number of forms which represent the โอ้โห danger they pose. อินครีสดาเมจ For 70% example, here, the Oh my infested God. vultures are servant haunted, causing them to deal a small amount of increased damage. But the Vol's vanguard are noble haunted, it's causing them to higher deal a large chain. amount of increased damage. As you reach higher level areas in Rayclast, the tier and number of spirits that are haunting monsters will generally increase. โอ้ยวิ่ง Your แบบ game สนุก knowledge เลย can help you here. If you're aware of the composition of a monster pack, this means certain mods will be easier to manage. ครับ แล้วจะได้ของอะไรเอ่ย The mod that increases a pack's damage for every monster killed has no effect on packs with a single monster, like a devourer. จะต่ำมาก จะเจอต่ำมาก ก็จะบอกอยู่ว่า Well, I'm going to avoid the devourer. ก็คือเจอกองไอ้นี่น้อย notice that the Còn Lantern anh of nhớ. Aramor provides other useful information, ครับ such as the types of abilities monsters use or the damage types they deal. ครับผม So for those who are less familiar with how these monsters work, this can be a great way to learn what you're up against. ต้องบอกว่าฟอสเบสสนุก The มาก spirits are constantly moving throughout Rayclast, so if you are finding a campaign นี่ไม่ใช่ area ฟอส too เบสนะครับ difficult, you can just wait a few minutes and peer through the lantern again to see what's changed. Of course, powerful spirits beget powerful rewards. There are two reasons อ่า why ฮะ you ยิ่ง might เยอะ want to face a รีวอร์ด challenge ยิ่ง now ดี and then. ไม่ใช่สิ Firstly, เรียกว่ายิ่ง not all ยิ่ง the สูง spirits are malicious. โดนบัฟ Sometimes the สูง monsters aren't haunted at all, but are instead devoted. These can grant basic rewards like increased experience, ประมาณว่า or เราเจอ bigger เจอ rewards แบบว่า like อะไร spawning นะ a nameless seer, an โอ้นะ NPC that will กับ grant ดี you วาย a แน่นอน single unique เราอยากให้มันไป item อยู่ after you ที่ไหน defeat อะไรเงี้ all ย of the packs affected by that spirit. โอ้ The more haunted monsters you defeat in เมื่ the อกี้ผมไม่ได้ previous มองขอโท area ษ before using the lantern, the more likely the devoted monsters will appear in the next area. Monsters haunted by higher tier spirits will increase the chance of the devoted appearing even more, meaning that sometimes it's worth putting the hardest modifier possible on very common monsters, if you're brave enough. Again, we've tried hard here to allow players to customize the danger and rewards as much as they can. อ๋อ Aramor is an Undertaker, and you can probably guess what we're taking to him. ครับ The second main reward และ of อ the ย่างอึด Necropolis League is นี่ครับ monsters with ได้บัฟนั้นไป unresolved anguish. ตัวก็จะอึดมาก Once slain, their corpses need extra care from the Undertaker, อ๋อ and he will แล้วก็ often เก็บ take ไป them back to his necropolis and store them in the morgue. ครับ เป็นตัวเดียว Time พอ to เรา join เข้า your มา party. สุสาน When you are ready, you can visit the morgue to view the monsters จะ you มี have ซาก collected, and then get to work burying them in one of many graves แล้วก็ around จะ the มาทำ cemetery. เป็นการ For example, we ฝั will ง bury this Katava's Herald. Aramor's mysterious ครับ soul experiments can แล้ว coalesce ก็คราฟ powerful items. อาร์เมอร์ อย่าง Here เงี้ย I've chosen จะ to create a increase pair of boots. of Lunaris, heal your pains ก็คือได้ 5 หลุม soldier, so that you may grace them with fleet โอ้ครับสนุกเลยเนี่ย These boots are useful for my character, but aren't exactly what I hoped increase for. movement And อื this ม is where the Necropolis crafting system really shines. โอ้เยอะมาก You'll have noticed that the corpse we collected earlier had a crafting effect on it. In fact, all collected corpses do. If you bury multiple corpses in the cemetery, all adjacent corpses can be exercised at once to create one item.
one shade one All of edge the crafting effects on those corpses will apply to that same item. มันใส่เยอะ This ปะ allows you to have either one or many different crafting projects ประเภท ongoing เหรอ in the cemetery. For example, next time I try to Speed create 300 boots, I could bury corpses that increase the อ๋อ chance ไม่ of เว้ย getting move speed modifiers. พวกส To ปีด go เพิ่ม further, I could use these to generate higher tier modifiers. ไอเทมก็จะได้ตามเลเวล Then มอน I เตอร์ could ที่ try ไป to เก็บมา bias it towards being an evasion pair with this. Finally, I'll apply some crafting effects that improve the probability of getting good rolls. เยอะจังใส่ได้ทีเดียว Now, let's craft our item and see what we get. รวมของดูดิ As you can see now, we have a much better pair of boots, forged from the souls of our enemies. You could even use แล้วถ้าเป็นทั้งหมดเลยล่ะ to craft เออ นั่นแหละที่อยาก There รู้ is always something you can do มัน to จะเป็น try บอก and ว่า ensure your ยิ่ง life บวกเข้าไปแบบ will be 6 as จาก easy as 300 it บวก may. 300 เป็น 600เงี้ย เทียร์ก็จะเพิ่มขึ้น Some เงี้ย really crazy grave crafts. If you are lucky, you ไม่ให้ might ดู find ด้วย corpses with meta crafting สุดยอด modifiers. These can be buried to ไม่ให้ดูด้วยว่าเมื่อกี้ manipulate ถ้า crafting ฝัง projects ทั้ง in แมป different จะเกิดอะไรขึ้น ways. This one increases the potency of all crafting effects of adjacent ตรงนี้ undead มัน corpses. ไม่โผล่มาเป็นไอคอนนี้มันไม่ลกเหรอ Another meta crafting modifier gives a chance to drop an extra item from your craft. เอ้ย ไอเทม All the same ยังไงครับ crafting outcomes applied. All you have to do is Currency bury a ยังไง lot ครับ of undead monsters. จิวรี่ชิว จะบอกไปขายอะตับอ๋อไปอ You ยู่เว้ย can also craft new unique items exclusive to the Necropolis League using this system. As you explore Rayclass, แล้วเป็น you unique might item find แล้วครับ the corpses of famous Eternal Empire families. And when you bury an entire family together and exorcise them, they will thank you with a unique specific แล้วอยากได้แบบพวก lineage. currency อย่างเงี้ยทำไงหรือโอ้ยูนิคไอเทมยูนิค For ได้ example, ด้วย the Navalius Inheritance Belt. เจโต I'll give you a อะไร moment วะ to เนี่ย check that ของ out. ใหม่ขวด มีพวกไอ You ผล can งาน use ขึ้น other corpses alongside them to grant implicit mods, 10 manipulate the values of explicit mods, and more. แม็กซ์บวก5 In แม็ก this ซ์ case, เลือด with the Paranda's Pact, you can even change the modifiers it generates. This unique is a jewel which adds extra stats to passive skills in a radius when socketed into the passive skill tree. The stats it adds are randomly generated, but you can bias it towards a specific type by using other crafting effects, such as this one, which increases the chance of getting life modifiers. Let's see what we get. modify change modify Damn, we didn't get it this time. I guess we're gonna have to go and collect more corpses. Of course, you can trade the corpses away to other นี่ไง players. ซื้อโลงศ All พ you need to หนึ่ do ง is สี่ purchase empty coffins from the Undertaker and use them on your corpses in the morgue. ก็คือไม่เอาแล้ว เอาไปขายเพื่อน รับ Another ขาย item ศ in พ the Necropolis League that you can find are Embers of the All Flame. These are monster spirits that remain living in the All Flame, ขวด a อะ powerful ปลาขวด ancient artifact of Rayclass. And you can set them free by placing them in the land ไม่ใช่ of the ขอโทษ Laramore and defeating them. These embers drop throughout Rayclass as itemized packs of monsters. You are able to use these packs to replace the packs in areas. For example, we have found this all-flame ember of พา Typhon. พาไอตัวมอน We เตอ can ร์ไอ้นั่น now นี่ go หว่า to enter the next area and replace one of the แล้วก็ไป monsters ใส่ in ใช่ไหม here. You can see we have also gotten one of the devoted modifiers to appear. ครับ We can pair up the Karui ancestors with this ออ modifier, ริซิต making them 20% even more rewarding. Let's go ahead and replace the tentacle miscreation. ใส่ปุ๊บ However, when replacing เปลี่ยน packs, you want to double check their density, as the new pack will inherit มี the เยอะ density มาก of the replaced pack. ขอบคุณ The Karui ancestors we have now added to our area can even drop basic โอ้โห variations of tattoos. ดุเกิน If you aren't aware, this is an item แล้วก็ generated ดรอป from อ๋อ one โอ้ย item แท t ทู which can be used on passive skills to change what they do. สุดยอด There are many different tattoo types of itemized packs. You can find กลับมาอีก breaching ครั้ง regen กับ models that tattoo boost hunters, มี untainted มีอัน packs อื่น that ด้วย give อ่ะ insane amounts of experience, and even simple frogs, which can be used to replace difficult monsters to make life easier. เดี๋ยวนะกบ โอ้ And my of god course,
These ember monsters can be raised to specters อ่า too. ชุบได้โอเค Finally, ทำเป็น let's discuss how ส this เปก league เตอร์ works in in-game maps. Each in-game map will allow you to manipulate it using the lantern on the map device UI. แรนดอมกันตรงนี้เลยครับก่อน Instead เข้า of randomly cycling every จัด few ไปวัยรุ่น minutes, it is fixed to that map. quality Once you ดรอป view the map through the lantern, you cannot remove it from โอ้ the map 400% เลยเหรอ so you can't trade that map quality away now that item you've seen it is too difficult for you. อ๋อ It has monsters in it ก็ that เรียง are harder of normal ก็ defeat, คือปกติ like porcupines. ครับ We're also trying something new this time around. During the Necropolis new League, there will be support for the ผู้ League ถาม of เขา the ทำไมเนี่ย Atlas passive tree. อ่า Multiple clusters will be เพิ่ม there อัน that นี้เข้ามา allow you to enhance the gameplay, customize it, and even change its behavior in meaningful ways. โอเค One way that you can change the crafting เพิ่ม in a เขาเรียกอะไรนะ meaningful way is with the Prospero's Wager Keystone. Atlas skill ไม่ได้ With this keystone, all the monsters with unresolved anguish come with this crafting modifier, which causes them to generate a random craft when buried. This Random. means instead of pre-planning your crafts, you have to adapt to them on the fly to get the best results. These classes Attack will not be modifier ซะ available in standard league. อืมอัน In 324, คือ we เรา made a เรา bit ฝัง of ไว้แล้วเรา changes สามารถ to ขุด the ขึ้นมาได้ engine เหรอ with introducing เมื่อ new กี้เห็นขึ้นอยู่ bosses, adding another tier of maps, แต่มันมี and ไอคอน streamlining เล็ก the ๆที่มันเป็นรูป Atlas. ขุด The most difficult and most rewarding content in Path of Exile can be found in Uber Pinnacle bosses, such as the Maven and the Searing Exarch. Currently, the only way to access these bosses is by allocating specific keystones on the Atlas passive tree. While this system offers a nice element of control, it causes a problem. Rewards and access to the non-Uber variants are now economically priced around the rewards of the Uber fights. คือเขาบอกเขาจะปรับ This ไอ้ means เรื่อง it is การดรอปใหม่ wasteful to run the non-Uber variants instead of simply selling them. Another quality problem that ดี we ขึ้นหรือ noticed is เปล่า the difficulty jump between the Pinnacle and Uber Pinnacle content was relatively large, and there wasn't obvious content that could bridge this gap. Oh. Many players would give up on their characters before being able to defeat the Uber Pinnacle bosses. In 324, we will be making some changes Keystone to ใหม่ this. We are removing the keystones that give access to the Uber Pinnacle bosses from the Atlas tree, and instead we'll be adding a new set of fragments that give you access to this ไม่ content. แทนหรอเป็นอูเบอ Where ร์หร do อ you get these fragments? We are adding a new เป็น tier Uber เหร of อ maps, ขาย tier Uber ครับ 17 maps, which not only give you access to the Uber ผ Pinnacle ม content, อะไร but แมป also แมป test your characters in new ways. They feature a new set of bosses, Uber monsters, and a new tier of อู modifiers เบอร์ that ม can อน roll เตอ on ร์ the maps. ขอบคุณค่ะ There are แมป 5 tier new 17 tier 17 maps in total, with some surprising boss fights at the แมป end. ใหม่ We'll look at a couple today, and the rest you'll have to discover for yourself. เซอร์ไพรส์ First, we have the Citadel map. เซน This ติเดล map contains เซนติเดล an แมป ancient Kalguran เซนติ citadel. เดลแมป You will encounter many expedition monsters as the signature packs throughout the map. At the end, you will fight Uber Uhtred. อูเบอร์ This อู is เบอ a ร์ version of a boss from Uber, Expedition Uber. League, with all its abilities and mechanics enhanced. Uber Uhtred will even be able to summon two Uber, other Uber. expedition bosses to aid it during the fight. กลับมาอีกครั้งกับบอส Secondly, we have the นี่ไง Fortress ไอ้ map. บอสนี่ผมยังไม่เคย This เล่นเลย map ไอ้ is an โจรปล้นอ่ะ impregnable fortress, guarded by monsters มึง from เคยเล่น Atlas แต่แม่งไม่ At เก่ง the เลยนะ end, you will encounter an Uber version of the Unbreakable. Again, it has enhanced abilities and mechanics you'll have to learn and overcome. Each of the Tier 17 map bosses has a chance to drop a unique item, allowing for some target farming. However, these aren't entirely new unique จุน items. สกิลใหม่ด้วย Instead, อ่ะ we've taken other unique items, โอ้โห removing them from the drop pool and rebalancing them to fit ดุ here. เกิน One example is this reworked version of Wraith Lord. It has 4 abyss sockets. โฟ It allows you to summon an additional มินเนี่ยน socket for each บวก guard สอง and dual socketed สี่ into it. ซ็อกเก็ต หรอ Another example is Mana Storm. มานา This สตอร์ has ปรับ been rebalanced to grant a lot more damage than อันนี้ผม before, ยังไม่เปลี่ยนเป็นปรับใช่ไหม alongside some more impactful mana stats, if you can get lucky rolls. Lucky Alongside roll. adding Tier 17 maps, we have also changed the Uber Pinnacle bosses to have completely distinct unique item drop pools from their non-Uber counterparts. This means there is a reason to farm both versions. Let's take a look at the Shaper versus the Uber Shaper. The Shaper will drop these uniques: Voidwalker, Shaper's Touch, ของห่วย Solstice Vigil, and Dying Sun. Whereas the Uber Shaper will drop these: Echoes of Creation, Sublime Vision, นี่แหละของ Tropic ดี Devastation, Starforge, หมายถึงดาบ and a new วอยฟอก unique belt called the Tides of Time.
เพิ่มปวดเหรออันนี้ปวดเหรอ Another example Say of a ba, new let's- unique is this let's helmet this. from the Uber Eater of Worlds. ซูเปอร์อีเตอร์เวิลด์เพิ่ม And these gloves from the Uber Searing Exarch, the Celestial Brace. Each of the Uber Pinnacle bosses Merely has has a form new stake unit added to their skill drop pools. ตี้ We've identified another major problem with โอ้ the ย game กว้าง we'd เกิน like to address. With every expansion added to the game, we have been increasing the complexity of เฮ้ย running อ่ะ maps. กว้างเกิน It's at the point now where a player must repeatedly execute a large sequence of steps to run กว้าง maps เกิน ส effectively. กิล It can be easy to forget critical steps, and it can be tiring to repeat them. To solve this, we are Quality. removing some systems, but are แมป keeping ว่าไงครับ what's good about them. The two main systems we've removed are Sextants and the Master Mission Selector. It is not our intention to dull the content, however. We have completely reworked Scarabs to include most of the options that were previously covered by those mechanics, and many, many more. Let's take a look Yun. at some of them. Commonly, you might find Scarabs that Ah, simply Scarab. grant access to different content. Here, we have a Scarab that causes Beyond demons to spawn when killing monsters in your maps. And here, we have Beyond. one that adds a มี Delirium เพิ่ม node. มียอนมิ Each เลอร์ type of Scarab now has multiple อัน versions. ใหม่ So if you want to fully invest in a type of content, you can do so. มียอนแมป Here's a suite of ultimatum มียอนแมป scarabs. มันมีอ่ะไม่ This มีนี่นะ ultimatum scarab adds an ultimatum encounter to a map. ออโตเม This ตัม ultimatum แอเรีย scarab ฮะ equipping ครับ then ผมว่าไง causes that ultimatum encounter to grant better rewards and its monsters to yield more experience. เพิ่ม This ultimatum scarab of อ๋อ Dueler ปรับ will ปรับ cause ปรับ that ultimatum encounter to always guarantee the Trial Master boss fight at the end. อ๋อ Assuming you อ๋อ can เพราะว่า survive through ไอ้ all ที่แล้วนี่หาบอสกันให้ This ควักผม ultimatum แม่งลง scarab of 100 กว่าแมป Equalizer will cause all กว่า rewards จะเจอ from ร the อบนึง ultimatum to be catalysts instead of other rewards. And finally, this ultimatum scarab of ใหญ่ขึ้น inscription เหรอ will cause all โอ้โห catalyst ระดับ rewards from that เพิ่ม ultimatum เข้าไปอีก to be inscribed ปี onto ก็ your ปีก maps. ใหญ่ไปอีก There are plenty of others. If you เพิ่ม enjoy สกาแลบ divination card เขาเรียกว่าปรับ farming, ดี you กว่า might want เรียก to ว่าไม่ use เพิ่มเรียก these. ว่าปรับ This divination scarab of curation causes more divination cards to drop for each Card drop different 10% favorite map you have selected. But it also causes whatever map you're running to only drop divination cards from those favored maps. ต้อง So เป็น if you want to แต่ว่า try เรื่องแมป heavier ที่เลือกไว้ mage เขาเรียกว่าอะไร blood and don't want to just favorite farm Crimson favorite map Temple, then this scarab is for you. This divination scarab of completion causes your divination cards to have a 20% chance to drop as a full stack instead, for maximum dopamine. Basically, อ๋อ we've ดรอปมาเป็นกอง found เลย a lot of scarabs. อ๋อ You might have ปรับแบบ also noticed ไอ้ that ปรับ they no longer ปรับ have tiers. Scarabs are now all world ปรับที่เก็บ drops. ช่อง You เก็บ can ของ get them ของ anywhere. สกาแลบใหม่ Some might be rarer than others, but the intention is that there'll be a lot more options than before, สกาแลบ and more interesting combinations to consider. If you want to target specific scarabs, Betrayal has been updated to include most of them, and you will need to relearn which ones come from where. While this system is allowing you to heavily invest in one type of content, it is reducing your capacity for variety. To address this, we have massively increased access to content on the Atlas บีด passive เพิ่ม tree. ขึ้นเดี๋ยว You อี are กขึ้น now มา able to reliably get different leagues like เพิ่ม Breach โอกาส or เจอคอน Legion เทน from ต์ just your Atlas passives. เช่น Regarding master missions, content such as Incursion, Delve, Betrayal, and Bestiary, these too are now accessible with Scarabs, and have more reliable investment options on the tree. Not only this, เยอะมากเลย you เดี๋ยว can อัป now เดต get ที Jun, Einhar, Alva, and Nico to appear together in the same map. We have also removed some keystones such as มุก Wandering เอาคีย์ส Path, โตน Grand ที่อยู่ตรงกลาง Design, อ่ะ and ขึ้นไป Growing ขวา Force, ซ้ายขวา but have added some new ones too. For ด้าน example, ขวา Wavering Vision, เขาเรียกว่าอะไรอันใหญ่ไม่มีผลปะอืม Back to Basics, and Thorough Exploration. ไม่ใช่ดิเรียกว่า And we have added some Yeah, new new one. notables such as Remarkable Relics, which allows you to Ini try pian. and find better variants of Scarabs. เป็นสตาร์ลับมา Mounting Modifiers, which increases the values of modifiers on your maps by 2% for each explicit modifier. And Tainted Carapaces, which is just ต้องมา one นั่ง set of many that allow you to วาง time แผน farm เรื่อง specific มอด types แม of ปใหม่ Scarabs. These are just a few of the many new notables that can be found on the Atlas passive skill tree. Lastly, we are giving you more flexibility in what content you want to run in the endgame. In 3.24, you can now have multiple copies of the Atlas tree, which can be swapped between maps at your leisure. You can unlock up to 2 extra trees for a total of 3 by progressing through the endgame and completing core content. When you open a map, you can select which tree you would like to use.
For a given league, you'll never feel constrained to playing your endgame a single way. You can อ๋ also อ label มี your favorite trees to easily identify which one has which favorite content. favorite content With แล้ว all มัน of มี this 3 หน้า in ป่ะ mind, เมื่อกี้ we're hoping to ผ see ม new ม endgame องไม่ทัน strategies shine through. While playing through the campaign in 324, you'll notice a myriad of small improvements and surprises. The fundamentals of the campaign are still intact, but we've Legion added fun encounters and secrets throughout Rayclast. The Dweller of the Deep has been trapped. What are these ritual shrines doing in the northern forest? And why are they giving me omens? โรอิเตอร์ This device looks safe. I should definitely use this on my items. ดับเบิลคอร์ There are plenty more encounters to discover. We'll continue adding more surprises in future releases, so keep an eye out. In the previous expansion, มาแล้ว 2 อัน we released a large number of transfigured skill gems. ว่าไงครับ 2 อันนั้น These are alternate versions of existing skill gems that function in very different ways. อ๋อเขาเรียกว่าซอมบี้ตกใส่เร็วขึ้น At the time, our aspirations were higher than we could achieve. We planned more gems เฮ้ than ย we could ส make. กิลได้สกิลใหม่ So, ปะ in ผมไม่เคยเล่นธนูอ่ะ we're adding another set of transfigured gems that we have now finished. Ice Shot, Incinerate, Artillery Ballista, Tornado, Elemental ทอร์นาโดใหม่อ่ะแบบใหญ่มาก Poisonous Concoction, and lastly, Summon Holy Relic. Hopefully those of you who missed your favorite skill ใช่ in เห the มือนส transfigured กิลแบบทาง variant เลือกปะ get that here. We will certainly be adding more of these in the future. ไม่เรียกว่าทางเลือกสิ especially ตอน for นี้เขา skills ต้องไป that are คราฟ missing ใน their แลบ skill. Of course, we'll also be doing a balance pass on the existing เฮ้ย transfigured gems. เจ๋งแจ๋ว One of the main ones we're looking at is Kinetic Bolt of เฮ้ยอันนี้น่าเล่นอยู่นะครับ As a result of this, เกียร์ change, ดี it's มากเลย clear that the in-game potential of the Wander archetype really starts to suffer, mostly in มัน the คืออาร์ค single ใช่ไหม target damage อาร์คใหม่เหรอ Due to this, we've added the new support gem, Sacred Wisps. This support gem causes supported skills to create 2 attached wisps for a มีวิ่ง duration. ตามด้วย2 เม็ด With these wisps, whenever you attack, they have a chance to also use the same skill. Oh. If you have enemies in อ๋อ your เหมือนวิ่ง presence. ตามแล้วแบบ And if เหมือน there เป็น are ดับเบิล enemies or เขาเรียกอะไร you นะ have ดับเบิล enemies, ไล่อะ you'll เหมือน always use ซาโบเทอร์ That leads us into all the other quality of life features we're introducing in 324, and there's a shitload of them. Many of these have been revealed in teasers already, but here's a quick summary. We've added the automation and call to arms skill gems for being able to trigger อ่ะ instant เนี่ยครับ saves ที่บอก and เปิดแล้ว holidays without having to bind them to left click. พอติดคูลดาวน์หมดปั๊บก็จะทำงานทันที You can now hold เป็น down ออร่า control and left click to automatically apply certain currency orbs until they achieve การ the desired เนี่ยกด result ค้าง or you run out. For example, you can hold down fusings until you reach maximum links. จนจะกดบ่ได้ You will be able to control, shift, click Control currency shift. into a trade window to automatically move all of that currency at once from your inventory. Detonate Your Jet offer now has clearer possible. telegraphing effects. แล้วก็ระเบิดศพ When เห็น harvest ชัด crafting, ขึ้น item hover will always be แล้ว visible. ก็ So you การ no คราฟ longer ต้ have น to ไม้ go back and forth to จะ see บอ the ก results of your บรร crafts. ทัดหมดเรียบร้อย When you use a Val orb on a map, the map no longer has a chance to become Corrupted unidentified. ใส่ Instead, แมป it adds จะ a ไม่มี new implicit. จะได้บรรทัดพิเศษ Creating แล้วก็ small implicits จะ that ไม่ affect มี these การ maps in ปิด fun หมด ways. Related to that, corrupted and mirrored items can now be identified. Breach hands now open เดี๋ยว upon นะมิลเลอ contact ร์มี and มี no 2ด้วยเหรอ longer need to be clicked. Upgrades to Pantheon powers now apply to all characters in a league. You no longer need to grind divine vessels on each new ใช่ character. Device ใช้ With ร่วม harvest กัน crafting, ทั้ง you รี can now re-roll Uber อู Elder เบอร์ fragments. Fragments dropped by the Shaper cannot be re-rolled into fragments dropped by the Elder. ที่ส่วน and อูเบอร์ vice versa. จะใช้ต้นไม้ในการเปลี่ยนได้ Regarding แล้ว Betrayal, we're removing Ashling's crafting bench as a reward. Instead, Veiled Orbs now perform that function. They remove a mod and replace it with a Veiled mod. These orbs now drop from Katarina and are no ต้อง longer ดรอป a จาก world บอส drop. เท่านั้น Flasks can now be corrupted by Val Orbs, giving random -10 to Quality +10 quality. โอกาส The capability to add 25% extra quality to เนี่ยครับ weapons, armors, and flasks has been removed from Betrayal. The Betrayal bench craft that converts an amulet to a talisman has been moved to Bestiary. มูฟได้เลย Thus, can be traded. Maven invitations no longer drop. Instead, when you have completed witnessing all bosses required to go to the Maven's arena, you can just talk to Karak อ่า and เม he'll เว่ open น a map device จะ window เป็น with the invitation already in there,
ready to be ที่หลัก rolled. จะเป็นคนเปิดให้ Valdo's แต่ไม่มี maps that ดอกจาก granted เมเว่นต่อไป invitations now give Scarab. จะเอาอะไรมาขายแล้วครับ No more having to waste Guardian kills to try get invitations to drop. ไม่ดับแล้วจ้า Next up, we're going to be talking about Okay. new supporter packs. Today, we're launching 2 new Support pack series ครั of บ supporter packs. จ The บแล้ว Solar and Eldritch packs. Each เดี๋ยวเวลา tier เสียตัง contains ค์ the full pack's face value and points, alongside several exclusive microtransactions. These packs are only available for the duration of the Necropolis League, and will leave the store forever when it ends. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic, and do not affect your character's power or progression in any way. The Solar series of supporter packs contains 6 exclusive microtransactions. 2เหรอใช่ไหมใช่ Cosmic 2 ใช่ไหม weapon สกอร์ effect วิดอม spawns ปั๊บ your weapon with stars. จะขึ้นบนหัว Hitting enemies causes cosmic energy to spill out into the area around them. The Radiant Orb of Chance extra effect projects the outcome of items you've used an Orb of Chance on above your head. Remember to congratulate other exiles in town if you see them chance a powerful unique. เฮ้ยจุดพลุด้วย Shine boldly with the Solar Knight armor set. แสง The อาทิตย์ power of the sun radiates from your body, getting more and more intense as you use skills and emitting solar flares as you run. มีแสง With the supernova level up extra effect, the dead will be raised from the ground around you before Effect. being obliterated and turned to ash เรียก by an เรียก epic เรียก supernova สวรรค์ whenever you burst level up. ตอนเลเวลอัพ This อันนี้ one's สวยอยู่ my นะ personal favorite. The Cosmic Turtle Hideout lets you travel ไอ the เอาใหม่ infinite expanse of the ว้าว cosmos เตา atop the back of a หลัง colossal เตา turtle. สวยมาก Carry the weight of the sun on your back ปีก with the Solar Guardian อาทิตย์ attachment. Witness it เผื่อ grow ไม่ร้อนพอ larger and larger as the energy of slain enemies is funneled into it. When it reaches its maximum size, it goes supernova and turns into a black hole, forever drifting throughout Rayclast. The Eldritch Pack series also has โอ้โห exclusive ประตู microtransactions. Are you wondering if we moved the Mimic. stash in the latest patch? Don't be fooled, because with the Mimic Stash Pet, players Mimic, canใช่ไหม transform into an image of a stash when in a town or hideout and scare unsuspecting exiles. This pet follows behind you with its เอาไป terrifying เดิน red ได้ด้วยเอาไป glare แกล้ง most เพื่อน of the time. The Shaper's Slam finisher effect sends slain unique enemies into a Final ก็คุณตายจะโดนเชเปอร์ทุบ darkness. The Eldritch Hunger ได้ armor โปรด set อย่าทำแบบนี้ contains a beast that demands you to feed it by embracing your bloodlust. Watch it grow in power the more you kill until it bursts from the shell of the helmet. Are you able to satiate its hunger? เริ่มงอก The seed within Bên- the corrupted growth map device expands its grasp on your ผี hideout the more maps you complete on your atlas. Equipping the Headhunter character effect causes skulls of slain rare enemies to whirl around you like trophies. หัว They become enraged when you are near a rare enemy you are yet to kill, wishing for them to join your collection. Witness a reality The where the collection. struggle didn't exist, allowing the Eldritch Horrors to settle their own แล้วท่าน conflicts จะทำ with อะไรกัน the Eldritch Horror อ้าว apparition effect. แพ้เลย Which of the Eater of Worlds or Searing Exarch do you think เอา will มาตี win? กัน These packs are now available for purchase on both PC Mimic. and console, and will remain so during Path of ขายแล้วครับ Exile ตอนนี้ Necropolis. จับจองได้เลย Meanwhile, the Shade and Disciple packs leave the store forever at the launch of Necropolis League, so now's your last chance to purchase them. Thank you so much for your ongoing support. จะออกไปนะครับ We're just about to start the Q&A with Ziggy D. Afterwards, we'll post Path of Exile Necropolis' full patch notes. With release at the end of next week, Okay. our community team will be posting crucial น่าจะพอ information ละ you'll need for Necropolis' release. Keep an eye on the news. วันนี้ก็มี On คำถาม release อะไรก็ weekend, we ถาม expect to launch ได้ the เลย new นะครับ mystery box ในไล and ฟ์ this season's Kerax Vault คนชม Pass. อยู่ที่ Thank you for 11,000 joining us 11,000 today คน and checking out our latest developments. We're looking forward to doing some awesome gravecrafts and conquering the new in-game bosses with you next week. We'll begin the Q&A shortly, ตีสี่ so แล้ว please โอเค get your questions ข ready. อบคุณมากครับที่มาติดตามฮะจะเป็นช่วงหน้าเป็น Q&A นะครับ ผมก็จะไปนอนแล้ว ผมก็ไม่มีอะไรถามเขาหรอก